is Mhé Caoimhe agus seo mo chopan míste. Ac y déan rud é copan míste. Is targus slantiarta é gente as rubber silicone a walliant full míste. Is brelamsa é agus seo cúchúis go mollín hain Mooncup na copan míste a úsáid. Ever a hén. Is féidir an copan míste céirna úsáid fá idir 10 agus 10 bhliain déag. Cinháin agus sinthú fán na mlínta agus nílirt a bheith burtha fá rísí sa an siopa nar churann de bhístrú ínta sort. Ever a dá. Caihan ra na €100 hargaí santiarta ahan ila bhliain, agus sin na €1,000 haar síalta sugin. Tá me sin é an argus a heil ó cheannaí mé an Mooncup hartar €50. Ever a trí. Bhín imní orin mar bhré go joci toxic shock syndrome orin. Tá an TSS bhré nar bhín méadú an bhachtar chuntarte, agus margheallar tampons a thnaíonn siad do bhré. Margheall go mallíonn an copan míste fála in éite a thuaiste ní bhíon an ard chuntarte an. Ever a cahar, is féidir copan míste úsáid fá suas go déag, sin na bhád níos fuide na targaí slantiarta eile. Hanhain nach mín orin smíniún ard faoi ach tá se bhád níos practicala me tá tú muí gibber scoil na fiú i do choú. Ever a cuig. An rosa go ghlacan just suas le 200 bliain de hargaí slantiarta lo. Úsáidin ra na 1,000 targaí slantiarta thar síalta sacu, agus is bísa bruscré a han fisa acu. Mar sin tan copan míste a bhhéad níos fearr an timpplacht. Níl bhuirt a copan óhain le glan lech de bhístrú agus fasta codú le cursaí timpplachta na crinne. Agus sinna go bheith cúcúistar lom gur cheart an copan míste úsáid, agus nábú ogla ormh iarntaí intaclachtí leis agus bíonn se first le húsáid. Ba taithí bí agah sin na tuairimí bí agah se fan copan míste chur síos in san tracht na iad. Dín cheadú eile, sláán!